Hindi man bala ka da. Takaan ko Noy, nakabit-bit na yun ang akong photo album. La, ano mo greatest love story man? Kag kung may ara, gusto ko mabalaan kay wala akong pasa na storya sa ako. Ang gusto mo rin mabalaan? Ninubyo ang haw? Wala la napamangkot lang man po Dali, ko kay lalabak mo ini niya istorya. Sa una, damo-damo gid kami na agyan. Nga hindi gid malimtan sa kada isa. Kag tungod dira, permi gid kinatagaan kasadya nga ako ni Sura. Una na gida, kung magadto na kami noy sa kafeyan bala. Siya ginaya una permi abot. Tapos, permi ako na hunuhulat. Tapos kung pangitakon ko na siya gani sa mga lamesa, kinatamiyaw ay gid ako sang matahom yung ayuhom. Kaya ba ka nami lang ang amon ng order, balaan na sang barista. Mga tinapay, ang pinakanamit kag pinakamainit-init ni siya. Kag iyaya na noy, lemonade. Namit man dahla. Sa cafe yan. Namit jud dira anyway. Dili na dinoy ho, sa Bubo Bakery. Ang namit nga pansyo nga amo na tilawan. Diri na di siya sa syudad sang Iloilo. Isa sa sikat nga bakery. Mabakal na da kami permi pansyonoy. Dira gid kami na permi gakaon ko maglagaw. Pagkatapos naman bakal. Pakadto sa amon nga paborito nga tambayan sa Fort San Pedro para magtan-aw sa pagtunod sang adlaw. Samtang gakaon sang paborito namon nga pamahaw nga pansyo. Kag sang oras nga na dira yaman ko noy una gin pamangpot kung pwede niya ako pangaluyagan. Gin sabat mo sila no? Sa sunod naman yung sugpon sa istorya. My greatest love, Magdalene. La, Magdalena, greatest love mo. Ti ang storya mo sa akong nga couple mo perme sa kafiyan kag sa buho si Magdalena, hindi si Lolo. Oo, hindi si Lolo. Pero la, nga wala ka mo nagdayonay Ang akong greatest love noy, budlay dili pakigbato. Rosalinda! Ano yun na? Ginubra gid namon ang tanan tungod sa sitwasyon na amon ginatubang. Hanggang dito na lang. Ini ang simbolo sang ato pagigong mapisat sa gamay lang nga oras. Sana no takapakigbato sang ato paghigugma. Sila na ang gakontra sa aton. Wala gid ta may mahimo. Pero tandaan mo, ikaw ang unod sang akong hunahuna, sang akong kasing-kasing. Ikaw, ako, kita. Permi, kag-permi. Umibig ako ng tunay dahil sa'yo nagmahal ako ng lubos. Ti palangga ang siya gyapon. Kung palangga na rin ang istoryahan, palangga pa siya gihapon. Pero hindi lang aming ginikanan ang aming punta, kundi ang tanan. Grabe ba? Pila na katuig? Ilonggo kita noy.
Bantog kita nga syudad sa pagpalangka. Panindugan kag dulang ina sa aton. Dra na galinhaw. Sa dugo ina naton ka panalaytay may gan ikaw. Kung sino umang kag kung anong ginawa huna sa imong pusoon. Pakibatok mo gid ha. Oo la, eksakto pagit. Dali lang gid la ha. Hello, love. Hello? Kita ay tabi. Nga, ano na naman sila ako? Basta, handa na ko. Ayla, may laktan doon isubong. Itawagan mo ako, may kinanglan ko. Sige to, paghalong kagid ha. Sige la, muna ako. Kung makita ka, kasana hanggang akong panulukan. Kung upot ka, kanami ang akong pamatyagan. Pareho lang sa tubig, amo kaklaro imo mata. Kung makita ka, ikaw ang pinakagwapa. Palanggaon ka, hasta sa wala na ko ginawa. Halungan ka, hasta sa makaya ko pa. Gani ikaw lang ang piliun ko, kag palanggaon ko, wala na sang iba. Palanggaon ka, hasta sa wala na ko ginawa. Halungan ka, hasta sa makaya ko pa. Gani ikaw lang ang piliun ko, kag palanggaon ko. Palanggaon ka, hasta sa wala na ko ginawa. Halungan ka, hasta sa makaya ko pa. Gani ikaw lang ang piliun ko, kag palanggaon ko. Gani ikaw lang ang piliun ko, kag palanggaon ko. Wala na sang iba. Wala na sang iba. Palanggaon ka.